Ling shane ling. Phanang, teman, Kahwang te phanang, ngai hole, teman hao le, teman hao, Kahwang te offering phalak ka, teman hao ke, teman. Moilan jamshe jam me ma, Kahwang te. Yuma. Moiman-e nang, wangdang üyin Kahwang, teman-e nang te yelak ka minyong phanang. Kahwang nang yong meinang, Kahwang nang shüpshe teman jingne she wang meinang. Teman-e hanghi yahlak kei shi she, teman-e hanghi yahlak kei shi she, teman-e hangke ngohlak kei shi she, aope-o, wa, mongshange yetei, hangne teman monghümpu Khrista nang ngohnang, nang phalak she teman monghüm ngohnang. Hüyange teman ütinglakpu kih-e, teman te shinge ngin me, ünyu nang me, ha ying me, nang she menan pi me teman te moimannang. Kahwang nang moimanpu te taowe, teman nang te panpong, monglong, opu, hatüo khongkümpu nang te phanang. Teman yak ngohwante, ipong yang me pu ngohlak, yangpu Kahwang nang jing jingne she, teman phan phalante, Kahwang nang jao, teman te yak moiman me te pha. Hüyange, hatüo ministry nang lo ja jingne she, pu menok shüpji ngohnang yelak ka moiman nang pha she. Jesu min me yopnang, teman te she wan nang ye. Üyin sa phalak jingne, budget ja, hipak yoi ngohnang, sa ipe tuak kana, budget nokpu. Üne üjingne-o, üne nyi she, hatüo i she taplak jingne, numan-o yoppu jam pha she. Tao tüo, Kahwang hüyange, teman session te kem janang. Thank you. Sa teman, konnyolak hipak she tüo ngohnang. Kahwang ngao ja peilak jingne teman yongpa te hipak ngohnang. Ükemnyu hima 37 yaka, meipupa khong me ongpu sa ngohnang. Moilan te nap mei, tao i shi tepu, taitam jongnyu, hüyange bumeinok shotjing, kane tepu bumeinok kahtalan, hipak pangmei, tao jingne she, Kahwang te minyong phanang. Every Sunday, yopnok te shotjing, yopnok kahtalan te leiwante, tenyihpu phei-a, tenyih shepei, tenyihpu phei-a, ngainyihpu hat shepei lak she, monghümpu yong phanang, hüyange takten, jingne she yelakpe yoppe tamnang, Kahwang te yelakpe tongme tamnang. Sheko khong, yong mongmeipu, sheko khong te yong mongmeipu hatüo ngao i tenang, bumeinok me, teman Kohima bumeinok me-o, meitam ya, yong ministry division me, wongnang me, toilinpu. Numan wong jingne she, wang ngoipu mei, hatüo kih-e, wangjam level me toiling she jan ngohnang, numan te yelakpe mongmeipu ngao hatüo jai tamnang. Shao, hatüo nyingtoi, toishaowa, kahtoknyu me teman te yinpo wante, wangnang ngoipu phei, teman-e shemeipupa me, teman-e tinglak jingne she nang ha she hatüo jai tamnang. Tenyih teman-e phapu, hatüo ngao me-a, meipupa khong me ongpu, being part of good team. How I wish to be in a good team. Tao football-e yong lengnang, hüyange üjing rival-a Messi ngohnang, tao Ronaldo yong kanpu jingne, fan of Ronaldo ne mengpu jingne, Messi phei-a always a opponent. How I wish to be a part of Ronaldo's team. She hatüo kih-e tao hipak phei me tenang. How I wish to be a part of Sachin Tendulkar's team. No. Hüyange, how I wish to be a part of a Stephen Curry basketball kanpulan-e shinglak. Stephen Curry, hatüowa Christian kahta ja ngohnang, yong meipu nang, hüyange testimony yong meinang. How I wish to be a part of his team. Hatüo sports line nang. Ütinglakpu me, taowe hipak phei me mongmei teipu-a, I'm blessed to be a part of Kohima Konyak Baptist Church. She tao hatüo taiya, I'm blessed to be a part of this bumeinok. Hatüo bumeinok ja member ja bumeinok jingne, taowa shaomeipa ya, yong mongmei tenang. Üphei jamshepu bumeinok staff lan, teman phei Pastor Mobang wangyange, iman phei jamshe toiling she sha taipu-a, shaomeipu yang-o, I'm blessed to be a part of a good team, a good leaders, tainang, shaoshanpa shaoshanpulan, tangshimlan te toiling wante, hatüo yonge hatüo mongmeipu phei tainang. Yonge hipak phei me hatüo pastor in charge yangphei me yonge te ja youth office bearers lan ma leije leije ja ja nok te ne ha laishe me ke mangpu. I miss that moment. No. Hatüo team. Hapu shahai ji yangpoi, noksa me tenyih-a youth president nok me, ngang-a youth vice president nok te ongpa yo, secretary pa nok te ongpa yo, no. Hatüo kih-e ta kem ongpu yang hatüo kih-e laishe yapu. Inok noksa jingne she yoppu, how I wish. Tenang, shao hatüo kih-e teman hatüo kih-e ngohnang, toiling-e tainang. Paul-e Titus te nyanpu lai, hatüo teman-e phanang, hüyange hatüo teman-e shaoshan ipe ilam yangki. Paul jeng taowa, tenyih-a taowa ye inang. Paul jeng-a linyepu atme, teman phei shepu wenyu yong me koi nyai hatüo ke iyangki, hüyange teman shingnang, Paul-a konyu, Kahwang konyu pa ja. She teman-e shingnang missionary, one of the greatest missionary mentioned in the Bible. Hatüo teman-e shingnang, tüophei Paul jeng-a hatüo ke men ingo. Titus-a hangkipu kahta she teman-e Titus lai jeng jingne ipu tenang. Titus lai me teman phei, Titus me pong lüm me ngohnang, chapter 1, 2 and 3. Hüyange hatüowa yonge encouraging pastoral letter ja ngohnang. Paul-e Titus te nyanpu-a pastoral letter ja ngohnang. Hangne hatüo Titus-a Crete she menpu hatüo chingnyu ja me, hatüo jila ja me, hatüo kahtalan, hatüo ütinglakpu kahtalan yonglak jingne she, iman-e konnyüo manlak jingne she, hatüo jingne ngohpu hatüo kahta ja ngohnang, hatüo teman-e ngenang. Titus, hüyange Paul jeng-a Corinthian, Ephesian, hatüo lai me, hatüo lai iwante yongmeiye, hatüo inyi kemyongpu, konnyüo ngaolai kemyongpu. Paul konnyüo ngaolai te Titus-e jengpu, hüyange Paul phei ngoiye, hatüo Titus kemyongpu, hatüo teman-e ngenang, pumeinok, hatüo pumeinok te, hüyange town jila lante konnyüo ngaolai kempu jeng teman-e ngenang. Titus-a, he is not a Jew, Christian without circumcision, she inang. Hangne circumcision, hatüo shokhapu-a Jehudilan-e yahpu jawa, yinpulan-e yah. Hüyange Titus-a hatüo shokhapu hatüo khong me yepom. Tüo jingne teman-e shinglak-a, Titus-a yinpu ja. Hüyangpoi monglakpu, yinpu monglakpu, hatüo Khrista, hatüo Khrista phei te woipu, Jesu Khrista phei te woipu, ite ütinglakpu, hatüo kahta ja she teman-e ngenang. Hüyange hatüowa as much as Paul lingpu kih-e, Timothy lingpu kih-e, Silas lingpu kih-e, Peter konnyüo ngaolai kempu kih-e, Titus-o hatüo kih-e konnyüo ngaolai kempu teman-e ngenang. Hüyange hatüo lai teman-e ipu, teman phei shaoshan ipu lai taiwante, Nicopolis hatüo nyoi, inyu hipak, hatüo me lenlak hei, hatüo te peikei she nyipu, hatüowa teman-e map te leiwante, Ephesus, Thessalonian, hatüo Corinthian, hatüowa iman hatüo Athens, hatüowa khongkümpu hatüo üken ja me Bay of the Mediterranean Sea, hatüo ke ngenang. Hüyange tenyih teman hatüo Titus ngohpu nyoi. Titus-e konnyüo ngaolai iye ngohpu hatüo jila, Titus ngohpu jila, hatüo Crete she ipu-a, hatüowa fourth largest in the Mediterranean Sea island, fourth largest island in the Mediterranean Sea she teman-e ngenang. Hüyange hatüo purpose of writing. Purpose of writing te leiwante, hatüo Titus-e nyanpu, Paul-e Titus te nyanpu-a, toimei lingtüoh, kahtalan hangke ngohlak, no, ütinglakpalan hangke ngoh jamlak, hatüo nyüo tamtüoh she hatüo teman-e ngenang. Hüyange lungmeilante, payonglante hangke ngohlak, nyuyonglante hangke ngohlak, hüyange hatüolan-e hangke shenaolilan hangke nyüo tamlak, hatüo yongmei koine nyüo tamtüoh. Hüyange iman-o hatüo kih-e nyüo tamlak jingne she iman-o nyingtüoh she inang. Hüyange lümshipa leiwante, toimei lingtüoh she inang, toimei lingtüoh. Paul-e Titus te ipu-a, toimei lingtüoh, hatüo nyüo tamtüoh. Taowa kahhamman waipu, hatüo te yong lengpu kahta ja ngohnang, I wish to do farming. Yong lengpu kahta ja ngohnang. Luckily or unluckily, tenyih quarter te ongyange, I try to do my best. Lockdown sheme üjing jing-a hawei, hatüo ye lockdown ne mengpu jingne she, üne time pass hatüo me. Hatüo kih-e ngohpu jingne she, kitchen garden, I think our family, tinok noksa, hüyange including Akon teman phei, youth director, teman-e always hatüo lingpu-a, tinok noksa te meilak jingne she, teman te meilak jingne she, hatüo kih-e lingme peiyangki. And I think, teman, hatüo kih-e lockdown hipak me teman-e yoppu ja me, always prayer number one ma, pumeinok kahtalan jingne yopyangki teman. Aope-o, yoi üyin jingne she, yoi noksa jingne she, aope-o teman-e yop. Prayer number one, pumeinok noksa kahtalan. Prayer number one, pumeinok noksa kahtalan. Hatüo kih-e yop ngohyangki. Hatüo kih-e wante, we always miss. Yop kampu, hatüo yopnok yejam okwante, o tai, pumeinok kahtalan mei she, hao kema, yop kema, she ya shepu she, tai kih-e, tai ngohyangki. Hüyange hatüo Titus te, Titus lai, hatüo kih-e, ükengnyu me, toimei linglak, hangke ngoh jamlak, Christian doctrines, hatüo jeng teman-e nyanpu teman-e ngenang, hüyange tenyih teman-e ipu-a, meipupa pong me pongpu, being part of a good team. Hanghipu kih-e, good team, meipu ükhong me, ye-ongpu kahta, aopu yenang. Everybody love to be a good team. Naha wante, maika billing ball wonnok jingne she-a, always shenyitpu, üji kema pong she shoipu, hatüowa goalkeeper. Tampu-a nanga hatüopa goalkeeper, nanga hatüo i goalkeeper. Hatüo i tampu. Üne line me yongyange, nanga hatüo ite, nanga hatüo ite, nanga hatüo ite she tampu. No good two person is in the deck. No, yong meipu kahta i, ya aope-o, ükong ja, team ja ma, hatüo kahta ni ya yong. Teman-e hatüo naha wante jong no. Hatüo wünpu, wüne wangpu me. Hangne, meipu ni-a, nupi-a, she meipu ni te nupi-a, japa hatüo ipu me, japa hatüo ipu me she, always tamnang. Hüyange yong competitive. Hüyange wüne wangpu, hatüo hipak me, hatüo the one who has the ball. Ball nokpupa always, always opportunity. Ball nokpupa hipak yenang yapoi, üne ite iya wünpu me yenang yapoi, iya wünlak jingne hakema. Hatüo ipu, hatüo incident, naha wante hatüo wüne wang mo yaki. Aya, hatüo team jam linglaga, hatüowa hangshin meipu kong team jam linglaga. Tet nao ja ngohnang, if you want to go fast, nang yong man taipu kema, go alone, nang sha taipu. Yong man taipu, sha taipu jam, ima ko mam je ngoi yang, nang sha mam je taipu. No, hatüo ke nang. But if you want to go far, nang jing sai mo lo de, yong taipu taipu de kema, go together. Jam she taipu shi ma. Which means, team, ükhong meipu, hatüo me wongpu-a, meipu ngohnang, hüyange hatüo kaiye, yong te meipu hatüo lipu nang. Teman-e Bible me teman-e ngenang, two is better than one. Kahta iya, ja phei ya kahta i shi meinang she teman shinang. Hatüo team shi wante teman-e shinglak, hatüo tet ma ja, ite nang teman shinglak-a. Katu ja, hatüowa all, hatüowa proof ngohnang, hüyange hatüowa ngao te ngohnang. Katu ja, it can carry 2 tons. Katu ja, 2 tons i oklak. Hüyangpoi katu i shaiyange, jamshe, teman-e Dimapur me, hipak me, hatüo new pei. Hatüo poiponglan kih-e, maipulan kih-e, hatüo ke jola, beer kenyange, hatüo toinan kih-e tampa ma, two donkeys can carry 16 tons. Katu ja tu, ni-e ki oklak hüyangpoi, i, hatüo shai kema, üli yeji, tat yeji hüyangpoi 16, hatüo ki oklak she, hatüo ke teman hatüo ngenang, which means to be a team, to be a good team. Hatüo team ja me teman-e teman, hatüowa yong mei, toishao she, teman-e ngenang, teman-e shingnang. Paul-e verse 12 me ipu-a, Paul is talking about giving our best. Üpong 12, üpong 3, üleng 12 te leiwante, do your best to come to me at Nicopolis. Inyu hipak me, hatüo nyoi me tüo, hatüo Nicopolis nyoi me tüo ngohlak, tüokhei hatüo kente ngoilak jingne she, nang. Paul-e Titus te ipu-a, okpu shinne, nang hatüo kente ngoilak jingne she, nang pei. Do your best, do your every effort. Hangne every effort she ipu shi, hatüo inyu hipak ngohlak shao me. Toishao-e linglak ngohnang, nyüolak ngohnang, tamata taolak. No, i yin kemlak hatüo ngohnang, hangne iya nyuyongpa ja iye. Hatüo Crete nyoi me toiling shepshan pei. Do your best to come. She iwante, Paul shongte peilak jingne, Nicopolis nyoi te ta shong-a, iya yong meiye toimei lak. Tamata taolak, i ngohpu nyoi to nam no taolak, i yin kemlak ngoh nam no taolak, hatüo ngenang. Do your best. Tenyih teman-o, teman-e shinglak-a, to be in a team, we have to give our best. Hatüo teman-e ngenang. Verse 13 te leiwante, Paul-e ipu-a, caring for others. Talking about caring. Kahtalante kanlak, kahtalante nang nolak, kahtalante paolak. Hatüo inang, Titus te. Toimei linglak, devote yourself. Toimei linglak ta pha phatüoh. Hatüo teman-e inang. Hüyange hatüowa productive. Aope toimei linglak-e, ülick linglak. Ülick linglak te toimei shi yoklak. If it is not going to bear good fruits, if it is not going to be a productive, we cannot say it's a good work. Toimei she teman-e shi yoklak. Taowe teman-e, hatüo ülick linglak, hüyange hatüo kaotamlak. Hatüo toimei teman-e linglak mongpo. Paul-e verse 15 me ipu-a, Paul concern about love, respect. Hatüo me, kenpu, ishipu, Christian kahtalante, ütinglakpu kahtalante shinang shinang. Hüyange ütinglakpulante yelak hatüo itüoh. Iye hatüo ipu teman-e ngenang. Tüokhei tenyih teman shinglak jingne, what is the strength of the team? Ükhong ja, hatüo team, hatüo meipupe, hatüo hanghi, hüyange hatüo yemeipu, hüyange hangke teman-e linge, tenyih jing hatüo, üjing hatüo tenang. Character, kahta nyüo wanglam me, number one is designer developer. Hatüo character ngohnang, designer developer, üme yenang. Designer developer hanghipu kahta she kema, out of nothing. Hatüo yong mei iman-e ling ngainang. People who write song, hem nyan pulan, hüyange iman-a creativity ngohpu designer lan ipu. Hüyange hatüo software develop ne mengpu kahtalan, hatüo kihpulan-a, hatüo kahtalan-a, more of a designer character, designer developer character ngohnang she inang. Nyi shepupa me, team player, ükhong phei ngoh kama hei meilak. Yong meilak, individual capacity mo yong meilak. Hüyangpoi, ükhong phei ngoh kama hei, iman mongyongnang, toi yong meilak. Hatüo ke lingpulan, team player ngohnang. Ütam-a implementer. Ütam-a implementer. Iman me hatüo creativity-o meiyange yenang, ükhong phei sap sap meiyange yenang, hüyangpoi iman me details ngohlak. Lepu jam me no, jawi ya she kema, iman-a, hatüo me hangshin tailak, ngin hangshin tailak, ita hangshin tailak, yange aope shaklak, hatüowa hanghipu shaklak, yong phei ya, hüyangpoi toishao iman yong mei, üküm te moi she. Hatüo kihpu, hatüo ngohnang, üne peli shepupa me, influential, hüyange, hatüo moderator, right? Hatüo character ngohnang, ütam-a stage me, hatüo record keeping, nyan lipu me, details iman me meiyange yenang, hüyangpoi tama pu me yong meinang, orator. Hatüo kihpulan-a, hatüo teman-e inang. Tüokhei hatüo tenyih teman-e ükhong being part of a good team. Meipu ükhong me ongpu, hatüo team, hatüo ükhong jot me, hatüo meipu ükhong me hanghipu, meipu shi ma. Strength of a team, ükhong ja me hatüo wongnangpa, very supportive. Jai ja te jemnang. Teman me youth camp ya wante Konyak Konyak. Konyak Konyak te tong me sa me. Wangkap. Numan pastor weakness hanghi shi, numan pastor jemei hanghi shi. She te tong yang. Hüyange taowa ite ja, ai, uje Konyak, uje Timothy, Reverend Timothy ai. Konyak Konyak ni. Meilak i, meilak, meipu hei ilak japa, mengpu kana, shingja poi hangne ine. Yemeipu, ütam ngohnang, hüyangpoi meipu ma ngohnang, she taowa hatüo pi ja, hatüo pi ja mane, hatüopa yeji. I yemeipu kan, hatüo kan me, nang jam me toilingtüoh. I yemeipu kan me, nang cover ne mengtüoh. She, hatüo ke iya, iya. Tao jingne tao lesson yong mei shingjakpa, team ükhong ja me, as a staff, teman toiling shao wante, ja ja cover up ne menglak. Hatüowa team meipu khong me ongpu kahtalan ya, hatüo toilingnang. Ja ja yewang meipu kan me, teman hatüo jam me toilingnang. Pei, lepu jam me teman, pei ha shi kema, kahta teman shetaopulan ngohnang, kahta teman sheshokpulan ngohnang. Ütam-a yong wongnangpulan ngohnang, ütam-a wong yenangpulan ngohnang. Pei ha shi wante, kahchi me sha kemnang ta yeji, up down kemnang. Hatüo ki kemwante, ükan ükan ha, tüo laopulan te yong shanang. Ükan ükan Teman toinyu wante hatüo yong meinang. Willing, meipu hatüo team üpong meipu ken me, ja ja hatüo ning hatüo ning ngohlak yu shi wante, yong mong pha toinyu, jang hatüo toinyu. Team üpong me ngohwante, i sha hao kema, iye yong lawan-e, ai taowa, papa jia shi, meilak jia shi, sha hangke lingnang she, iman nyu ngohwang hatüo ning ngohnang. Hüyangpoi, khung me aope teman shap jamlak ei, hatüo team me iman yong mong pha kei, toi lingnang. Hüyange iman-a ja ja te ngohnang, they are dependent on one another. Tao i ngohnang she, i-o ja pa ngohnang she, hatüo kih-e mongmeinang. Hüyange yonge reliable and agreeable. Hatüo team me hatüo kih ngohnang. Weakness. Ükhong yam hatüo, ükhong hatüo team me, hatüo team player lan-e, yameipu-a conforming ngohnang, dependent, ja ja te, i, tao yeman yapo i ngohlak shi wante, hipak hipak me te toipapu ngohnang. Hüyange hipak hipak me, sha linglak i ji ükhong me linglak shi wante, toiya mamshe linglak shepu te, toiya mamshe ling oklak shepu te, hatüowa, hatüo i mong lo lingnang, hatüo slow ne meng hatüo teman nyan. Like, what is a good team? Teman shinglak-a, what is a good team? Good team she wante, hangkipu te meipu ükhong she ilak she. Meipu ükhong she-a, ja ja te tanpu. Meipu ükhong she-a, ja ja te tanpu ngohlak pongpong. Ja ja te teijangpu ngohlak pongpong. Hüyange, ja ja phei, hatüo toishao te teijang te mong phei, hatüo ngohlak pongpong. Hatüo yenang kema, meipu ükhong ya teman-e yemilak. Meipu ükhong yok sha-e teman yemilak. Ayang kahtalan-e teman-e, Kohima mepu Konyak she lei. Ükhong ja she leinang, Bumeinok ja she teman-e leinang. Teman ükhong me, teman Bumeinok me kanpu yenang kema, hatüowa ükhong me yengohlak. Teman ma me kanpu yenang kema, teman nang te yekan, nang japa te yekan, lili mepulan-e AG te yekan, AG pulan-e ministry lan te yekan, ministry lan te, ütam mepulan-e Meitei January lan te yekan, no. Üne Secretariat Capital Complex lan te yekan. Hüyange hatüolan-o Agri Forest hi te yekan ngoh kema, teman-a Bumeinok ja, khong ja shap jam yengoh. Yoi yoi ne tam. Taowe good team, ükhong meipu kema, kanpu ngohlak, kanpu ngohlak, without love, you cannot have a good team. Without trust, ütinglakpu, ja ja te ütinglakpu. Hatüo yenang kema, hatüo good team-a yengohlak. If there is betrayal, taowe nang te lolak, nang japa te lolak, hatüo lolak ngoh kema, meipu ükhong ya yengohlak. Hatüo yengoh. Nang-o üte ütinglak pa ne, iya üte ütinglak nang she taowe yong kan tingpu phei. Iya üte kenang she nang-o yong kan tingpu phei. Teman ja japa me, hatüo yengohpu te meng kema, hatüowa ükhong yong meipu ja ne ngohlak. Why it is important to be in a good team? Ükhong ümei me, hatüo meitam yalak-a hangke meipu shi kema, hatüo kahtoknyu me, ükhong ümeng, nobody wants to be in a bad team. Hangke ye wonpu me, example, football wonpu me, volleyball wonpu me, cricket wonpu me. Teman ükhong-a ye-oklak yang shipu, ye-ok sha sha ne hatüo ükhong me te oklak shepa, aohe-o yepa. Unless, anpong hipak me, shonpong hipak me, hipak winpu ne, wonpu hatüo yeji kema, competitive game ja ma, ye-oklak ükhong ma, aohe-o ye-ok, aohe-o ompu yene tak. Oklak ükhong me, hatüo ompu, hatüo minang meyang, hatüo yemapu kahtalan ngohnang. We have, all of us have to be in a good team. Yong meipu ükhong me teman ngoh tenang, nang-o meipu ükhong me ompu tenang, tao-o meipu ükhong me ompu tenang. Taowe hatüo meipu ükhong-a aohe linglak she. You and I have to start. Tao-o linglak jingne she nganglak mongpong, nang-o linglak jingne she nganglak mongpong. Hüyange hatüo linglak jingne she ngangwante, teman ükhong-a mei tenang. Tüokhei, tao hatüo 3, verse 12 to 15. Paul-e Titus te hanghi ipu shi. Paul-e Titus te ipu-a, give your best effort. Nang okpu shinne, meipu phana pha phei, hatüo toiling nang tüo she ipu teman-e verse 12 me ngenang. Paul-e Titus te ipu-a, give your best to take care of others. Ülaolan te pao tulak jingne she, nang ngohlak jingne she, hatüo phana pha toiling tüo. Hüyange, devote yourself, devote. Devote ji kema teman. Kahwang shishao te teman-e, tenap teman hanyu devotional service ipu phei, yupa kampu phei, ene nyaipu phei, Kahwang shongte phei, hatüo te teman-e, hatüo ngenang. Tüokhei hatüo kih-e, teman yonge kahtalan shishao me, kahtalan jangte, hatüo ene nyaipu phei, phana phapu mongjang phei, teman toimei lingpu jingne she ngao. Hüyange, hatüo aope toimei lingpu lak kei, teman toishao me addicted pu ngenang. What does it mean to us today? Tenyih, Paul-e Titus te ipu ngao-a teman-e Titus chapter 3 verse 12 to 15, hatüo me iye shinge yayangki. Hüma-a, Bible-e tenyih, hatüo Titus te nyanpulai imante, what is it telling to you and me? Nang te hüyange üte, hatüo lai kaiye, Titus chapter 3 verse 12 to 15 kaiye, tenyih teman-e ipu shi. Tenyih teman-o, I think we have to give our best. Teman-o meipu phalak wongpong, teman-o kahtalan te nang lolak wongpong, teman-o toimei lak jingne she nang lolak wongpong. Hatüo teman-e ngenang. How can we apply? What can we apply? Teman üyin te tenyih teman hanghi nang shi. Paul-e Titus te ipu kih-e, Titus-e hatüo konnyüo ma leipu iya ting ting. Mengpalan yu me, pao te ke ngohwante, pretty hatüo hami teman introduction ipu kih-e, fourth biggest city in the Mediterranean island. Mediterranean island taowa. Hatüo kih-e iwante, hatüo nyu me i ngohwante, hanghi lingpu shi, yo yo mei. Ite spiritual father ja kih-e. Paul-a Titus jingne she spiritual father, spiritual mentor ja kih-e. Hatüo iye ngohpu. Paul-a hanghi konnyüo ma leiya, Paul-a iye hanghi nying tampe, hatüowa yong mei iye lingpu teman ngenang. Tüokhei tenyih teman meipu ükhong me omlak jingne she, hatüo toishao teman-e phei nang ha. If you and I cannot do our best, nang hüyange tao, tenyih teman-e shemeipupa, hatüo yepha kema, shemeipupa, hatüo yelingpu kema, we cannot be in a team. We cannot be in a good team. Teman hatüo meipu ükhong me ompu yo. Hüyange, nang hatüo mei shemeipupa phei toishao yeling kema, shemeipupa phei nang no yeling kema, meipu ükhong ja ya, yeng hatüo. Tüokhei teman-e ni mei tam ya. Wanyak pang jam me, yo pang me, shekolan ne pang me phei, mission toishao, ningtoi toishao. Hüyange hatüo toishao-a, meng toishao jiji. Kahshao-a, yong toishao ümei lingpu ngohnang. Hüyange hatüo toishao ümei tam, hatüo toishao ümei lingpu me, tenyih Kohima pu me nok mepu teman shaoshan lan me wangyange toi, hatüo mei tam yahpu-a, hangshin mei. Hüyange hatüo pu me nok-a, hatüo toishao meipu me, mei tam yahpu-a, hangshin mo teman she. Tüokhei, teman-e meitam yahpu me, shemeipu phei, wangmang weipu phei, meitam yahnang ma, hüyange meipu ükhong ja, teman omnang hao she, teman nang Kahwang ngao teman te mei ma. Topic phei shu-e, yong meiye, teman te Kahwang ngao nyüo tampu, nyüo ma te nyüo pu mana, yelakpe Kahwang-e moiman shi. Akim te peinang, Tenap hatüo me, nang japu jingne khongkümpu te minyongpu phanang, ünyei ne hatüo me teman hayim ange, iye, pongki, inga tampu, hatüo te ite ünyei ne minyongpu phanang, Kahwange yelakpe numan shi, ünyei decoration committee lan-o, yong mei, shimei yao mawe, tüo iye, yopnok, decoration ling tampu, hatüo pungtüo lan-o minyongpu phanang. Sa üpingne teman-e, hymn ipu, 440, 40. 440. Moiman tampu Waisongpa. Tüokema meilan yong. Shemei she teman shinglak jingne she, teman yaha me, teman yaha mongjang yetpa hüyange shilu she shinglak jingne she, Kahwang nang yaha ja yelak pame pei ngohpa. Nang ngao jaiya yang teman yanne, hatüopa nyoi te nyi she teman shepu jempu man man, nang yelakpe teman phei ngohpa o she Jesu min me yopnang, teman-e shepa nang ye. Bumeinok taisheng shot jing, shot lak, taisheng shot.